Jumlah kuota di SMP Negeri 6 Banjarmasin, Jalan Veteran, Banjarmasin Tengah terpenuhi dalam penerimaan peserta didik baru tahun ajaran 2022-2023. Ada sebanyak 320 siswa nantinya akan mengisi 10 ruang kelas nang telah disediakan. Bahkan, hingga hari terakhir PPDB melalui online ini, jumlah peserta terus bertambah, nang rata-rata calon pendaftarnya melalui jalur zonasi. Jumlah kuota di SMP Negeri 6 Banjarmasin, Jalan Veteran, Banjarmasin Tengah terpenuhi dalam penerimaan peserta didik baru tahun ajaran 2022-2023. Ada sebanyak 320 siswa nang nantinya akan mengisi 10 ruang kelas nang telah disediakan. Bahkan hingga hari terakhir penerimaan peserta didik baru melalui online ini, jumlah peserta terus bertambah, nang rata-rata calon pendaftarnya melalui jalur zonasi. Untuk mempermudah pendaftaran, maka sekolah menyiapkan jaringan internet agar lebih mempermudah petugas PPDB dalam mengakses data-data calon peserta didik, serta tersedia pula pusat pelayanan informasi bagi calon peserta nang bisa datang langsung ke sekolah jika kada memahami terkait pendaftaran melalui online. Demikian dipadahkan Kepala SMP Negeri 6 Banjarmasin Aminsah, wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis 30 Juni 2022. Menurut Aminsah, calon peserta didik akan diberikan kesempatan untuk mendaftar melalui jalur offline. Alhamdulillah, di SMP Negeri 6 Banjarmasin untuk tahun pelajaran 2022-2023 kita membuka 10 kelas. Jadi satu kelas itu 32 orang siswa. Berarti kuota kita yang ditawarkan kepada masyarakat adalah 320 siswa baru yang terbagi dalam jalur zonasi, kemudian jalur afirmasi, dan jalur prestasi. Nah, ketiga jalur ini mudah-mudahan nanti dipenuhi masyarakat. Nah, kemudian sesuai dengan juknis yang dikeluarkan oleh Dinas Pendidikan, kita juga di dalam 320 siswa itu ada jalur offline, yaitu perpindahan orang tua. Alhamdulillah, pada posisi zonasi hari ini terakhir, kuota zonasi 226 sudah terpenuhi dan kelihatannya akan terus naik jarak zonasi rumah dengan siswa. Jadi perubahan percepatan ini masyarakat diharapkan mengontrol terus di mana posisi anaknya untuk di SMP Negeri 6 Banjarmasin. Aminsah menambahkan, sekolah pun sudah menjalankan sesuai dengan arahan Dinas Pendidikan Banjarmasin terkait kesertaan sertifikat vaksin nang menjadi syarat masuk sekolah. Bahkan hampir 80% calon peserta didik baru sudah memiliki sertifikat vaksin, sedangkan guru wan peserta didiknya sudah 90% bervaksin.